Khorok ni chisa lebar teja khungsa tractor lahar party mungo kalai sago duku mangka khorok chi chuko lebar party mungni yagolo khwai hangkor sakham nogo talangai thangka borokno fire service ni adong rok party mung khwai thanani Padmabil amsayo Phashalo khungsa tractor ni trailer bai khe rajakhora aguli ni simi khwai phasing thangai tongmani highway ni samung khlainai AK construction ni khorok ni chisa lebars phiaba khwai ni Padmabil amsayo sogoi khena musuk masano saiduna ni thangai lahar party mungo kalai thangka borok ni tractor malkhong abo bai tractor ni trailer bai phobjagai sago duku manka khorok chi chuko lebars rok Party mungni yaglo khwai hangkor sakham nogo talangai thangka bono fire service ni adong rok sago dukhu manai khorok chi chuko borok ni bisingo bisidok umorni khoroksa umor kasuge sikle suda tongmani koktama kaza okai bokhro kaza obni bagai driver ko nunglia nakai tam tongmani logi o biskang tam tongmani mane borok dijana kaza ta tangi muting khampasang tam tongi bokan musuk tongo musuno pan dithani mane ka tara speed dog busuk tong mane race busuk tong mane speed gari speed mane bishi to saluk dia gari to koijon aku mang bishi saluk dia ple aste khachi bile koijon duku mangka nor koijon phaiman gari o kai koijon phaiman hello to salem saimal ya dal dara অনুমানিক busuk rok no koijon rok no ni nai dia ami uspora se projanam 12 jon 13 jon desi boro kam khain thang tomon rok biang ni phai dola building phayo biang thang tomoni jung khai sabon ta biang thang kam khaina songkhola phoni phemani driver mo accident ma jagan mung sai dema projon sami nok boja kam khai ami jangda tamoni kam khai tamoni kam highway ni train flow samung khlayo Aba haikeno party mungnoti highway ni samung khlainai AK construction company ni ojama rokno thana ring khorka police khwai ni simi biplop ni kokthum chini khorang